Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, mutugang Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Aldaw naman po kita ni Biyernes. Hoy, pitsa 24 po kan bulan na Hunyo taon 2022. Happy Fiesta! Sa gabos pong may patron saint San Juan di Bautismo. Kaibalan ta sa technical. Yaon po si Felix Lagrimas. Sa information, sabi nga ni Karondang Philip. Pasiring naman sa Philippine West Sea. Si Jimmy Guanzon. Maano daw ini duman. And duman man po sa transmitter. Yaon man po si Jimson Uko and si Aldrin Orlanda. Yaon man si Ma'am Kyle. Aligasyon sa opisina. Sangaran po kan regular host na si Karondang Joey Habana Lim. Ako man po mga tugang si June Bandung Batan. Iribanan kita alas 9:30 sundong alas 11 ni na pagkaaga. Digdi po sa Bicol Connection. Paabotan ko ning happy fiesta dyan sa residensya ni elect councilor Chiri Sapugay. Agum kan sa kuyang pinsan na si Charlie Badong Sapugay. And digdi man sa syudad kan area, kumusta man si Kapitana? Happy Fiesta kay Kapitana. Oleya. Ano daw si Karondang Tipin Oleya ano? Diba at igbang nakahandang 5-6? Paan paggawa nindo utang ha? Bako yan utang ang 5-6. Sa 10 codes po mga tugang kan over ang 5-6 ay magagayon yan sa mga sa lalaki itong nag-aal sa baso. Iyo yan ang 5-6. Kung buhay pa itong dipontong bintong kalubakib, dahil man lugod ikaulang kan sa iyang kalag. Tayaw na po mga tugang sa ikaduwang buhay. Iyan ang paborito. Ang 5-6. So niyan po mga tugang pag-ulayan taining yaon po dyan sa Pinaga sa Sagibong Diversion Road. Tagaro ang obserbasyon ko po mga tugang, inda ko sa nakon magtagal inini na asang taon. Ini pong concreting
Dyan po sa Barangay Salvacion. Takan mahiling ko po mga tugang ining pinagkaag na mga itong earthfill, garo topsoil and may halong buhangin. Itong baybay. Pag naliligis po mga tugang kan roida kan motor, intero po mga tugang na kurupsit. And pinagtampir-tampir man ini akan pison saka may bakko and pirang aldaw po mga tugang ini siniminto na. At iba anda ay man mag-crack. Taan nagraralaog po dyan mga tugang, dyan sa nasambit ng barangay, pagkadaroda ko lang mga bihikulo, mga trailer, tin-wheeler, ang naglalaog po dyan. Mahapot po kamo kung saan nagdadagos iyan mga truck na yan. Dyan po mga tugang sa mga poultry, nagdadara iyan ni nga bahog, fish meal, soya beans, copra meal, asin iba pang ingredients, kan panbahog po mga tugang sa manok. Poultry reserve. Kaya ayan po mga tugang, kung daiyan pakarahay ang nasambit ng konkreting na iyan, hinda. Baka daay nga niyan magsang taon, mag-crack iyan. Maritong yan nasa tahaw, nasa tahaw po mga tugang, itong aagihan mismo kan highway, pinagkakaagan po ito ning steel o kabilya. Maray ito tamay kabilya. Itong igdi sa tagiliran na parte, kumbaga digdi sa may wing side. Iyan po mga tugang ang kinakahandalan ko. Takon iyan na mag-crack. Tibaad da iman. Tagaro si Boss Steve Andales, sigurista man iyan kan sa iya mga proyekto. Kapag day mo po yan mga tugang pinag-siguro, ay day ka na makukuha na day ka na makakakuha ng kontrata sa ano mo na project kan na DPWH. Ayan po mga tugang, pag medyo sabi nga ni Ken, balasubas an sa ibong patrabaho, marireject ka na. Kaya tibaad man tibaad magayon man. Tibaad na tampir man na marhay ang tinampo na yaan po dyan sa Barangay Salvacion. O kung daay man, tibaad na igwaman ining ko yan, igwaman ining warranty. Parehas kan mga akan lunadan, ano man ang mga gamit na nararaot, yan po baga pag binabakal may warranty. Yan nga sa loob din na 5 bulan, pag naraot, obligasyon pa kan na tindahan. Na ayan, pwedeng ribayan, pwedeng ipairahay. O, tiban arugban kayan ang DPWH igwaman in warranty sa mga kontraktor na ngaya halimbawa sa rong taon, pag may nag-crack dyan, kamo pa ang responsibilidad si kontraktor. Pag naglampas ng sarong taon o sarong taon sarong bulan, nang labot ang kontraktor kayan. Si pinag-turnoveran, halimbawa ang DPWH, sinda na may responsible kayan. Tibaan arguman kayan ang patrabaho sa gobyerno. Natanganing ang mga kontraktor man, maging matibay man ang pundasyon kan sa mga patrabaho. And sa iba pang mga proyekto po mga tugang, digdi po sa ining sapa.
Sapa kan Barangay Salvacion. Nagkakagawa na po mga tugang ning riprapping. Kaya ang tubig sa kabukidan, kung igwaning kalamidad, diretso na po yan dyan sa poblasyon. Mahalas na po mga tugang ang tubig ng mga kahoy na nakakasarag sa gilid kan sapa, and mahiwas na po mga tugang. Garoan sukol ko ni Saisinta ang lakbang. Kaya mahiwas na po mga tugang. Pagkabot dyan sa may sentro, dyan po mga tugang problema. Kapag daay kinaya po mga tugang kan box culvert, iyan po mga tugang maputok, diretso yan dyan sa may kasentrohan. O kung daay man, naman po sa porsyon kan kinarihan, magkakaigwa po ng backflow, ang tubig, yung manggiraray. Sentro manggiraray, ang bagsak. Diyan po ini sa banwaan kan baaw. Kaya, yan po mga tugang, dapat kayan ang isunod na projects kan sa lokal na gobyerno kan baaw. Iningyaon po dyan sa may kaumahan, idisilting po mga tugang ang gabos na kali, sulong, usapa. Diretso po mga tugang duman sa may Bicol River Basin. Duman po sa may anong apod kani? Diyan sa Pawili. Diretso po diyan tanganing ang tubig po mga tugang diretso naman duman sa kadagatan. Hali po sa probinsya nin Albay. Kaya mangalas po kamo mga tugang. Dahil mga yan nag-uran digdi sa Kamsur, digdi sa Ringkunada, baha na digdi sa may Nabwa. Baha na digdi sa may Baaw. Yan kaya po mga tugang, pag nag-overflow man kuyan, an bula, na backflow po mga tugang, mabalik yan digdi sa duwang banwaan. Nabwa or Baaw. Kaya dapat kayan natanganing maresolberan ang baha, idisilting po ang gabos na inaagihan ka na darakulang tubig paghali po mga tugang sa probinsya nin Albay. Natanganing daito na po ma-experiensyahan ang tubig baha. Nakadakol pong mga kahilangan na darakan tubig baha. Taan mga aki po mga tugang pagbaha ay garo mga sira na nabutasan sa fish pond. Ang paghuna kan tubig malinig. Ito pag may mga kino na naka-star, duman sa indang nga baang na linaugan kan tubig baha. Diyan na po mga tugang, igwa ka dyan nagkakagaradan kan hilang na leptospirosis. Pagdai po na agapan. Naglalaog po mga tugang ang leptospirosis sa tuyang hawak. Kung an aki naghahanaw dyan sa tubig baha na may lugad ang bitis, dyan po mga tugang nalaog ang virus, ang mikrobyo. Taan mga kaakian po baga mga tugang pag may baha ay abaana, sobraan kaugmahan. Unday mo nga ni mariparo, naglalangoy-langoy pa. Iyan mga tugang sa dapat taawaning solusyon kan sa tuyang mga bagong ilhidong opisyal, digdi po sa Ringkunada, sa probinsya. Tangani po mga tugang maibitaran ta naman, sawa naman kita. Sawa na kita sa tubig baha. Kung igba po ning kalamidad.
magbaha man po mga tugang, itong naagisa na. Itong garo nakikiagisa na. Pagpundungan uran, naman subaha. Pero kung nasuuran, ang baha duwang simana na day panaghahali, iyan po mga tugang ang maraot. O kaya dapat dawan po sa mga bagong ilihidong opisyal, akan sa tuyang Rinconada, probinsya, ihagad na po ninduning pundo. Aduban po sa nasyonal. Natanganing mahiling ta ang tunay na pagbabago. Pagbabago kan Rinconada. Kung dahil naisipan po mga tugang kan mga nakaaging administrasyon, dapat po ngunyan maisipan ta na. Dahil na pagparahalato na magkaigwa pa ning disaster. Kapag may baha, siyempre igba ning disaster. Iibakwar mo sa mga tao. And duman man sa mga lands prone area na mga kabukidan, kung pwedeng tawan ng budget kan lokal na gobyerno, lalo na po si mga tinampo, pag nag-uuran, nag-erosion man si daga, dapat man kayan mariprapan. Araw kan riprap dyan sa may balatan, na si mga gilid kan tinampong bukid, na pinaguhuna ninda na iyan nag-erosion tuyong makusog an uran, iyan po mga tugang pinag-ririprapan. Kaya pasalamat man kita kay ex-congressman Sala Fortuno, ta iyan na isipan na riprapan. Ta sa man yan sa nagkakausa kan pagraot kan tinampo. Siyempre, nag-erosyon. Kaipuhan mo ning loader. Siyempre, pag iyan na magayon ng tinampo, si simento, pag kinerosyan kang loader, kitong bakit kang loader, madadamid si tinampo. Pero kung mayo ni nga ma-erosyon na daga, pasiring sa tinampo, mas magayon. Lalo na po, digdi sa may porsyon ka na barangay Antipolo. Baaw Camarinesor, digdi po sa lumang tinampo. Igwa dyan nag-i-erosyon na daga. Ang tinampo magayon naman, konkreting naman. Kaya pasalamatan taman ang administrasyon ni incumbent elect Jeff Fabiseño. Ayan, napasiminto naman. Yan po si dating agihan kang panahon na ang nag-aagi dyan, pamaba. Itong guyod. Mabakal ka ning sira sa sentro, alagad pahalian mo na po nin butuka. Kaagan mo na nin asin. Natangani pag nag-abot naman sa indo, bakok pong butod. Hoy, pasensya duman sa mga ramos sa di tamang kamo sinusugat. Ang mga butod kay mga tugang mga ramos. Diyan ini sa may San Vicente Baaw. And sa ngunyan, eksperso man ni ex-mayor Mel Aygayte, pinasiminto niya man simagong tinampo, pasiring duman sa upland na may karanday, igwa naman na panibagong tinampo. Konkreting man po yan mga tugang. O kaya ang tinampo dyan sa may pakaranday, duwa na po si luma saka si bago. Ayan ang pagkasinsukan sa rong lokal na gobyerno. Dapat ang mga farm to market road, dapat po mga tugang road concreting iyan. Madali may baba ang produkto. In case of emergency, madali po mga tugang madara sa hospital.
Pero kung nasabi kitang asinsado ngayon sa rong lokal na gobyerno, kita ngayon asinsado. Alagad po mga tugang si mga upland. Dahil makababa-baba ta si tinampo. Iyon na nga ni ang problema. Rough road. Kung pwede nga ni gibohon off-road. Itong mga mayayaman baga. Iyo yan ang kawat ninda. Off-road. Itong mga daay pwedeng agihan. Inaagihan kan mga auto nindang pagkadurda kulang mga ruida. Arog na sa nabaga ki Boss RP. At sa iyang pangkawat na auto. Abang gayon. Pero dahil po pwedeng padalaga nun sa highway. Ilinulunad po yan. Sinasakay yan kung saan ang tournament. Yan po mga tugang dapat naman sa mga ilihidong opisyal bako lang sa dyan sa Banduaan Kanbaaw. Ang mga low-lying municipalities dapat po arg na kayan ang gibuhon. Baguhon ta naman ang sa tuyang lugar. Kung nagbabaha, ibitaran ta na ang baha. Gibuhon ta na kung ano ang maray. Padikit-dikit po mga tugang. Maayos iyan. Dahil man niyang kayang sararuan sana. Padikit-dikit, padikit-dikit. Iyan po mga tugang maaayos iyan. Gawa na kita mga tugang nina 5 minutos antes bag alas 10 din na pagkaaga. Uy, abang dali kan oras. Si gusto pong igbang ipagpaabot, digdi po sa programa. Uya po ang sa kuya nga text line. 0912-7796-777. Dahil lang po kamo mag-request kan kanta ha. Daba ko ining ako yan, baka ining request and dedication program. Duman ka mo kay DJ Mandy. Kung mga relevant po sa pigtutukar, pwede po yan nindong i-text. Ano man na gusto po nindong ipaabot, dyan po sa indong nanunungdan, pwede pa yan nindong i-text. Hoy, girare po mga tugang, happy fiesta dyan sa Barangay San Juan. Abaw ka ba rin isuro, lalo pa duman sa mga kagugumitan. Sabi ni Padi, ano mangyayari si Padita? Pirmi na lang ngayang narumduman ang gumit. Dyan po sa Briones family. Dyan po kay Opos. Opos Street. And kumusta man si mga naka-live streaming? Ano man po sa inyo pinagagigibungon yan? Uy, unto na! Mag-hirihinguan na. Mag-epos na nin bagas. Nina panira.
Ang importante po mga tugang, ang bagas. Tamas kimayo kaning puwerteng panira, makakakakan ka, asin mababasog ka. Hoy, kumusta si mga nagpasiring dyan sa Ilian? Ang tropa ni Miss Q. Ayaw po dyan sa Ilian. Okay, kamusta si mga rayon po dyan sa Ilian? Sabi digdi makusog ang samuyang transistor radio. Sabi niya Miss Q. Nagbitbit pala ning kuya ning transistor radio. Si Miss Q. Dahil lang kaya pwedeng pangaranan na sa tuyang produkto. Ayun pati si Ma'am Kyle. Singilon kita. Kami po kaya mga tugang igwang produkto. Itong produkto na ako yan, herbal. Ini magayon ini. Kuntakon lang po ako nindo. Kadakol na po ang biyayaan kani. Kadakol ang health benefits. Okay, sa kunyan po mga tugang dikit-dikit lang nakakanood. Ang sa to yung mga public utility drivers and operators. Digdi po sa Baaw, Iriga vice versa. Si mga bawal, ito bagang igwapaga dyan nakakaag na no loading o no unloading. Dikit-dikit na po mga tugang na nakakanood. Talagang pag may pasayro, duman sa pinagbabawal, aday po talaga ninda pinupunduhan. Diretso and duman sa pwede, duman sinda na loading. Kaya mapasalamat kita sa mga drivers. Dikit-dikit pong irinirespeto ang mga signage, ang mga traffic rules and regulation dan po sa Banwaan Kanbaaw. Igwa na lang po nagkapira mga sutil na kung minsan igwa pa man pero bako ng araw kanto. Maski po sa mga para papadyak,
Iba pa manggiraray ng mga sutil. Nahiling ng no entry. One way. Nalaog po dyan. O, pag barkada kan piso, itong public safety officer, natalikod na sana. O, ang opisinin ninday, dyan sa tubangan. Kaining no entry. Alagad pag may naglaog, hiling man sana. Dahil man lamang silbatuhan. O kaya saro pa man iyan sa dapat i-orient. Sisay ka man. Amigo o dai. Pinsan o dai. Dapat kung ano ang pinagbabawal, pag igwaning violators, si Taron. Okay mga tugang, bago ko magpadagos, akan sa tuyang pinagkatitema, uyang-uyang mga tugang, an sa tuyang nagkapirang mga hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pag-igwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kumplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster kahit kabado para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat.
Okay mong tugang nga buwelta na kita. O bang dali kan oras. Ikuha na tulos kita nin 10 minutos makalisan alas 10. Oy si mga parataya nin waiting. Pumpyang Jis. Yan ang mga inaabang-abangan. Si Pading kuyan nga ni duman sa bato. Nangaturugan da siya kaining stinger me ining 1332 ay baano nagtama sa meeting. Nagtama ang 1332 duman sa banwaan kan bato. Ako kaya maaya kong hilig. Dahil kong hilig magtaya nin arong kayan. Nagtataya man ako, digdi sa kuyan, digdi sa legal. Ining nakakatabang duman sa mga naghihilang. Unwitting po kaya mga tugang. Sa totoo lang unwitting, dahil man niya nakakatabang. Sige daw, subli daw nin auto kung igwa kang emerhensya kung makatabang iyan. Hagadi daw nin bulong kung makatabang yan unwitting. Maski po anistiil, subli daw nin auto kung igwa kang emergency. O kaya duman sa mga parataya, yan ang dainin iniisip. Kung mataya ka mo, dumana ka mo sa nakakatabang. Bako sa pag-promote. Kaya na nanduro dalagan baga, sabi sa ring kunada. Nanduro dalagan to mga autong agkawangwang. O iyo yan. O sige daw. May nakahilig na ka mo dyan na ambulansya. Na nakakaag waiting. Mayo man. Kaya kung hilig man siya na po nindo na magpatibasang sa mga numero, duman na po kamo sa nakakatabang. Nakadakol po ang naghihilang, kadakol ang pinagdadialysis, nakaipuan po ang tabang nindo sa paagikan pagtaya. Kadakol ang beneficiary kan nasa bitlang tayaan na iyan. Kung kuya masanak mo mataya, dumana po kamo magtaya. O dapat man man daw kung requirements man kang licensing kan lokal na gobyerno na ini mga bulangan magkaagmanin ambulansya. Tanganing si mga parabulang man igwa man ipag-orgulyo. Kami nga dawa nagbubulang agkuman kami ambulansya. Igwa man nga kamong masusubli na ambulansya. Ano daw kung sharing man kayan natangani nga ipag-orgulyo man kan mga may sadiri, kan mga sport arena, itong mga cockpit arena. Natanganing pag nag-renew kan sa indang prangkesa, igwa man sindang ipig-urag-urag. Kami nga maski arog kayan, nagpapabulang, nakakatabang man nga kami sa mga namamanwaan. Mapot man, tanong mga nakatatabang. May ambulansya baga nga kaming ipigpapasubli. Ano daw si boss sa Agnas, diyan sa sarong bulangan diyan sa Baaw. Kung magbakal maning ambulansya, natanganing makatabang man sa mga namamanwaan, bako lang si mga parabulang. Maski bakong parabulang, pag nagsublik ang ambulansya, matabangan man, kaagan man diyan sa tagiliran kan ambulansya, na kan sa indangan negosyo kanang sport kak arena
O si pangaran ka na cockpit. O dapat yaon man dyan. Natanganing ma-recognize kan mga namamanwaan. O di napapagayon si mga parasugal sa kasi nagpapasugal. O igwa naman pig-orgulyo. Ano daw kung argumang kaya mag-initiative na sana si mga operators kan mga cockpit arena. Ano, Jem? Pwede man yan, Jem? At ang aning si mga parabulang man, maski nga kami nagbubulang, nakatatabang man. Oh, and then, pwede ka nang mag-kandidato, counselor. Igwa ka nang ipig-orgulyo, nakakatabang ka sa namamanwaan, ilingin mo si Kuyan, ilingin mo si Galibayos, si Kagawad, si Elec Galibayos. Ang legacy na pinagkuyan ni Gali, ang mga nangangaki duman sa iya, ang nakakaagyan, libreng pangaki, ang pagluwas may bayad. Yan. Kaya kuyan baga, top notcher baga, top notcher si Gali. Anya sa luwas kan sa iyang negosyo, libre. Dahil man sinabi, pag luwas, may bayad. Asin si mga mayo ning PhilHealth, tinabangan niya. Iyo yan ang mga dapat milagro na dapat mabisto. Kaya kumbaga sa pagtanom, si tinanom ni Gali, nagtalubo, nagbunga nin marhay, asin na-harvest niya na magayon. Iyo yan mga tugang. Okay, kung ano po kita niya, 16 minutos ang makalisan, alas 10. Ani na pagkaaga. O si mga nagpa 5-6, si mga nag-aal sa baso, drinkly, moderately. Ang buti, pag nakatindog, daog po nindo. Pag ang buti, nakatagilid, daog na po kamo. Ang nasa ibabaw na, iyon na si demonyo. Pag nakatindog, si anghel ang yaon sa ibabaw. Daog yan nindo. Pag kaganan nindo si baso, daog na kamo kayan. Tas si demonyo, yaon na sa ibabaw. Si anghel, yaon na po sa irarom. And ano daw kung ining kuya, ining Department of Agriculture, dyan po sa Banwaan kan Baaw. Ang pigsabi ni Ruth, madali na. Si Chiki na ipapanao, duman po sa Parauma, na sa kantidad daang 5,000. Pero abot sa ngunyan, mayo man. Dai pa nare-realize. Iyo yan sa Rosa Pegga, paabot ka sa rong Parauma. Dyan po sa Barangay Salvacion. Abot ngunyan, pinagtutuga-tugahan pa. Mantang kan nakaaging iniro pa ini mga tugang. Duman po ini pinagasagibo duman sa evacuation center.
Dyan po sa Banwaan Kanbaaw. Ano daw ang nangyayari ano? Diba adda man maoromis pabiskum tsokolating maito. Tapag iyan na oromis pabiskum, wara na. Tapos na. Sabi nga ni abracadabra. Pag iyan na abracadabra, hamba na. Laomon po nindo, kakabtang kayan, drawing. Oy, kasod mga tugang igwang pinagsagibong pagbakuna. Duman po sa barangay sa Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Duman po sa mga kaakian na 5 pataas. Malata igwa pong nabakanuhan na labi sa 70 na pupils. And igwa man pong 4 na gurang ang nagpa-booster shot. Arog po kayan mga tugang kaaktibo. Ang Department of Health dyan po sa Banwaan Kanbaaw. Pero ini po mga tugang dahil po kamo maanggot. Dyan sa parte po kan DOH. Ano bahita po ninyong mga tugang magayon. Pero po, ini po ang question. Akan sa indong lingkod. Dapat po, kung igwa kitang vaccination center, dahil po dapat mahali ang doktor. Dapat pirming igwang kaibanan na doktor. Ano? Bago po bakunahan, dapat iyan eksaminon. Yaon. Pag-exam ka na mga babakunahan, kung positive o negative na bakunahan. Ayan po mga tugang, taan bakuna po, grabe po ang reaksyon kayan kung lalo na kung maluya anaan sa imong immune system. Kung igwa kang saray-saray na hilang, delikado ka po mga tugang sa bakuna. Delikado ka sa bakuna. Kapag nag-react po mga tugang ang bakuna, tapos si virus na yaon dati sa laukan sa imong hawak, garo yan manok, pag iyan nagpurok, dinaog si virus sa imong hawak, si dating virus mo, ang naggana si virus na itinurok sa imo, delikado. Kaya dapat kayan mga tugang, igwasin da nga durodarang doktor. Iba man po mga tugang, mapacheck up ka duman sa RHU. Alagad si schedule ka na pagbakuna, aagihan pa ning pirang aldaw o simana. Dahil maaram po mga tugang, si hilang mo duman sa laukan hamong sa imong awak, si resulta duman pa exam mo okay. Yao na, si aldaw kan pagbakuna, ay kon na iba naman, dagos kang tinurukan. Dahil daw magdaran yung peligro kan sa imong pagkabuhay. Hinapot ko po nga ni mga tugang si mga BHW kung igwaning kaibanan na doktor. Si paglilibot kaini nga mobile vaccination sa anti-COVID. Ang sabi mayo, kaya dapat po mga tugang, ini-switchong ko lang dapat may doktor talagang kaibanan. Tadai pwedeng mayong doktor. Dahil pwedeng si nurse lang, dahil pwede si midwife lang. Taan responsibilidad po mga tuwang yaon sa doktor, tayo ang nakakaaram. Ano man si nurse, ano man si midwife, wa daw ngayon nurse si Dagom. Mandahon sa man baga si nurse. Kuha daw ngayon midwife si Kuyan, ito ngayang kaagan kitong pag-i-sterilize ta. Uyo, masan trabaho kan midwife sa ka-nurse. Surugoon kan doktor. O sige daw, si nurse isugo si doktor.
Kaya po mga tugang iyo iyan, dapat pag igwaning schedule sa pagbakuna, gurang man yan o igin, dapat igwa pong kaibanan na doktor. O tibaan maanggot na naman kamo sa kuya. Pinanginginutan ngaya kami. Dahil po, reparo man sana iyan. Kung dahil po nindo naiisipan, dapat nga ni maugma kamo ta naisipan na kan iba. Yan, saro yan sa mga pinaghiling ko po mga tugang na pag igwaning vaccination schedule, dapat po igwang doktor na naka-assist. Bago duman sa maturok, ma-inject, kung gurang man ini, BBP yun. Itong blood pressure, i-examine. Itong, anong apod ka ni? Itong itinutusok dyan sa may purukan na muro. Pag-testing kan sugar. Tapos dapat nga ni, igwa pa ining pan-testing kung igwang hilang sa puso. Anhilang ka na sa mga lalaki po, mga tuwang, lalo na sa mga sultero. Iba man anhilang ninda sa puso. Pagkamuot. Ayan, dayan, maski dayan testingon, pwede yan. O ayan mga tugang dapat gibuhon. Kaya sa igwaning schedule, unta pa de. Sara kita pa di pa yan pa de. Oh. Kaya dapat nagibuon mga tugang day maanggot ang mga RHU officer na pinanginginutan mina. Kaya dapat arog lang talaga yan. Pag igwaning vaccination schedule sa mga barangay, maski sa man yan, sa poblasyon o dapat po igwang doktor. Ang doktor pimirmiyaon naka-assist. Sa iyo iyan ang kaipuhan. Kaipuhan niyang kan tao. Pag mayong doktor, si gustong magpabakuna, hapoton, ang katuwang sa namang patikan mga nurse, BHW. Ano nga tatay, may hilang ka. Dahil ko po ngaya aram. Ayan nga sa doktor nindo, mayo mga kaming kaibana na doktor. O si nurse ba na medyo pusong-pusong, mayo ka man ngaya tatay hilang. Pwede ka ngayang injikan ka na anti-COVID. Ang BP mo ngaya, okay man. O pag may nangyari duman sa gurang, kaya daw yan panimbagan. Kaya daw yan saguton. Mayo man doktor na mapatunay na si tatay pwedeng injikan kaining anti-COVID vaccine. Naramdaman po nindo mga tugang si inot na bungkaras kani. Na kadakol ang mga nadipunto. Si inot na bungkaras kan anti-COVID vaccine. Anpig niya nga las patikan ibakad to. Ano daw nga di dugay nga nagpaturok na ako. Nag-abo-abo sana, nagkurukalentura sana, positive na. Kan panahon mga tugang, dati naman yan. Kanto, nag-aabo, pigakalentura, apod kayan kanto mga tugang arap po nindo kung trangkaso. O nguwan ang trangkaso COVID. Kaya medyo nariribungan ang sa tuyang mga kaimanwa.
kanhilang na nagbuburutwa. Hali digdi sa COVID-19 na virus. Kung ano-ano na nga bayaran talaga luluwas. Malata may nag-alpa na, may nag-bravo, nag-delta. Oh, maray nga digdi sa mo ito, may Charlie. Ang Charlie digdi sa mo yan, ay manali, oh. Oh, tibad ba ang sunod ka, foxtrot na. Oh, pag sa Sabado, ay pag do Domingo, igbadigdig tango. Oh, may tsa-tsa. Oh, yan ang mga virus digdi sa muyang istasyon. Yaon si Charlie. Okay, matugang palagan ta siya karundang pili pabarhala ta halagan kaganta kaning stinger pa di. Election Report. Okay pa di, pasok. Salamat, Padingjon. Good morning sa mga parantabay niya to. Sabi ko itong paratindanin pamaghat. Kunyan, kaya nagpasanit siya ta maluya subutan pagtigis niya. Kan basukan pamaghat. Oh, tano da. Dahil nga nakakahirong gayon sa kuyang kamot. Tano da. Kan chabi-chabi pa nga ako, maluyan hero ko. Oh, ngunya na nagsadit-sadit. Naghamot pa to. Hindi naman na ido di sa katay ko anggot. Ano nga yung pigpapara sabi mo dyan? Damog pati sa At taman kayo ni RS. Saka ni Rambo. Bayot. Oh, nako ni Rambo. Si Rambutan manan mga kunyang kato, dara-dara. Rambutan. Anggot. Anggot ang ayam na nagsadit itong paratindanin pamaghat. Oh. Oo, kahit nga gusto ko ka, Chabi. Kaya minsan natuyawan pati ito ni District Engineer Intoy Gurimbaw kang Iupan District Engineer. Oh. Ano nga ta na tumanin doon para tindanin pamaghat? Dahil nanganin nga kamukha yan. Ano mga para tindanin pamaghat dyan sa Banuan Canbao, dyan mismo sa San Vicente. Pareha 6. Iyo baga may kisaro nga ni may dry mobile. In-interview ko pa di. Oh. Ako, anong madam ta nagsadit ka? Ano da sikreto? Ayun na nga ni, ito nagpasadit ka maluyang magtigis nin baso. Ito nga yung kamot ko dahil nga nakakahiro pag nagtitigis nin pamaghat. Ngunyan nagsadit-sadit na. Nakakatigis na. Kaskas na. Kaskas na. Ang pagtigis niya, kan pamaghat duman sa plastic na basong disposable. Kaya minsan nakakatabang mampalan. Ang pagsasadit kan hawak. Ay, ang pamagat pa de, pa-slim iyan. Pasadit? Oo. Baka linabulabo sa diri niyang tinda. Oh, baka pigkakarigos pa. Pambira. Pampasiksi pala. Pasadit iyan, pasadit. Oo, kaya maray pala nag-inumon ang pamagat. Sa mga herbal yan pa din, mga herbal. Oo, kundi abang pait. Kuyan nga nin. Si Ma'am Kailan pa inumungan, baka magkapos nga. Kasi Ma'am Kailan gusto kan Korean ice cream. Mamis. Puro mahamis. Pero pag abot sa mga pamaghat, kontra yan sa estomago ni Ma'am Kyle. Di kaya. Di kaya. Ano yan, Tagaro Abdo. Ano papainumin sa kuya?
Ay, grabe ba na napdong pait? Oh, ito man nasa Irago yan. Abdonin Irago, bulong sa kulong tulak. Color green na pati yan. Ang kinukulugan ka unin tulak, yan ang resita kan mga wakwak doktor. Apdo. Apdo kan sawa. Dilot-dilot lang nga ka mo. Sana abdonin Irago. Una ko sawa. Tibo nga yan. Paday una ko sawa. Ay, iba man to. Ay, baba. Kung kubraman, iniinom ba yan dugo kaya? Naramdaman ko kay to si Colonel Clip. Oh. Kaniyo pan chief of police sa Iriga. Mm. Kada ko itong atama na kubra. Mm. Ito pala, pinag-iinom niya ang dugo kan kubra. Di, siyempre, pag hinali mo ng dugo, magagadan na to. Pwede, sir. Mm. Pinagluluto na. Ilunuluto na. O, iyo. Kaya kada ko itong atama na kubra. Kana iyo pan chief of police digdi sa Iriga. Sabi niya, ngaya ang dugo kaya nga kan kubra. Pampa kisi-kisi. Pampabuhay. O kaya pala nito perming alerto ka na yung chief of police digdi sa Iriga. Kasi inom ka na dugo nin kubra. Kuya, pwede ang dugo kan kubra, itong fresh pa, itong mainit-init pa. Oo. Mahamis-hamis. Mahamis-hamis. Iyo. Pambira. Iyo, mahamis-hamis. Nata, nag-inom ka naman kayang pa rin. Nakanamit naman ako kayan, pero dikit sana, di ko kayang ubuson sa sarong baso. O kaya pala ka na sarong beses na ilinta ka, garo ka na kubra. Pangyayari. Naglikol-likol ka na. Nagbibigak-bigak na suliog. Iba mang garong liog. Ay, gani kung sa liog, sa bitis na mga nagbibigak. Iba ang epekto sa'yo mo pa din. Ang dugunin kubra. Dahil na ako nagiinom. Dahil na ako nainom kitong kubra. Pero sa kwali, ang epekto. Iyo. Iba sa liog ang nagbibigak. iba ang nagbaga. Ang bira. Kundi sabi ni Pading Rocky, sa report niya sa Bagot, na po pati kay Engineer Aris Hermoso, Oh. Engineer Amoroso. Muray niya niya. Taga-Iriga yan pa din. Sa DPW. May bus pati yan. Ang bira niya ako si Pading Rocky. Rotro, Engineer Amoroso, and DPWH. May bus yan, si Amoroso. Tapos rumiport to Tro. Parehas baga sa kaso report ni Karondang Road. Oh. Puro duman sa DPWH. bako sa pasasalamat ni Gali Bayos. Ayo, oh. Kung ano ning duwag yun. Garo parehasan na dinumanan. Garo nagsabay. Pwede. Manunungod sa Thanksgiving. Kan Team 1 Kamsur. Dumanyan pa din sa kuyan sa Karanday. Oo. Kaya kung ano ka parehas ang report kan duwa. Meron niya ako nagkasabay. Diba Nagkatagpo. Iyo. Duman Gali. Gali Bayos. Ang mga ngaran pating Galileo. Kunyan bagayan. Astronaut yan. Bako astronaut. Scientist. Ay, iyo, scientist pala. Scientist. Oo, si scientist si Galileo. Gali. Mathematician. Marayan magbilang. Ah. Kaya man ang negosyo baga. Multiply. Oo. Kaya nangganagad si Gali Bayos na pwedeng mathematician siya. Parehas itong scientist na si Galileo. Digdi sa Iriga, iba man. Baka man scientist na nagluluwas digdi. Ano pala? Kibuloy. Biblia man yan pa di. Oo, ikaw maaray magpaliwanag ka yan. So, sarong konsyal kan Iriga, tapos kunyan siya pastor. Marayan paliwanag niya. Pag manungod sa mga doktrina,
manungod sa pagkabuhay kan sarong tao, tapos doktrina sa mga miyembros kan media, doktrina sa pagkamuot, arog nga kay nan gibuon nindo. Master siya, master. Master, Mm. maray ganit dahil pa kita binabasbasan ni pastor. Pwede ka nga maging pastor man. Ay niya ako dahil na kayan Maray na ang pangaran Philip, ano? Oo, nagkunyan bagang niya ako kakan panahon na may nagbibinsir magin padi. Kundi ang naluwasan ko niya ako, padi malas. Padre di pamilya. Oo. Bako niya akong pading Duinas. Padi malas. Medyo pading Tios. Kaya dahil na niya ako nangangarap kan maging pastor, maging padi. Kung minsan baga, ang ibang padi, kunyan, padi malas. Padi man kaya to. Padi. Malas. Malas. May padi man na Venus. Ay, lalo na kung pirming kada lakaw igwa. Dahil kung kada misa, pirming may atang. Iyan ang pading Duinas. Igungan na kung narumduman ka ito na padi na sobre, sanaya ka mong sobre, 20 pesos man sanan, laog. Bigyan gutan sa mga yaon sa parokya. Dapat pala pira. Dapat yun, mga 50 pataas. Sige pa man yanin yung sobre, Luh. 20 pesos man sanan, laog. Lugi man kaya paditan, sobre guraan ng sobre. Piso garoan saro, piso. Barato pa man. Ha? Barato pa man ang sobre. Kung Bara- ang problema, nilalaog. Masakit man baga magparaipos, nilalaog sa sobre, tataong atang sa simbahan. Kung tiyos man ang mga parishioner, dapat ang padi, magparahanap pa yan. Iyo. Kung anong yaon dyan, iyo na yan. Oo, sabi nga ni kan mga gurang, pagkanigoon. Oo. Masakit man kung pagpara hanapan mo ang mga parishioner ninda kulang atang kung tiyos man sa Iyo mga yaon sa komunidad. Iyo baga. Minsan ang padi pag-arog kayan ang apod padi malas. Mayong blessing. Ano ba, padi? Mayong blessing. Iba man so ibang padi na pirmi kong kahampang sa inuman. Ano babagang padi, minsan mahilig man sa inom. Ay, iyo. Aning padi na mahilig sa disco. Ay, iyo. Bistado ko yan. Naputol si Padre Philip. Bistado ko yan. Padi ng parainom, padi na... babalik si Padre Philip. Dahil patapos sa padi. Okay, Padre. Go ahead. Iba man so padi na makibabae. Kaya yung mga padi na kadakol aki, kung minsan, hindi mga sekreto. Oh. May mga... sabi nga ni, kaya dahil may iwasan sa sarong padi, anday matukso. Ay, siyempre, tatago pa man iyan. Oo, hamak mo yan kung pirming kahampang mo, garo si Santa Maria. Saka si Santa Magdalena. Yan. Pagsabing kaitong nagkukumunyo na babae, dapit duman sa nagpapakumunyo na padi, ngaya hawak ni Kristo. Hiling duman sa daghan kan babae. Tapos simbag man ka na iba, ngaya amo manadi. Bakong amin. Bakong amin, hindi amo manadi. Hawak ni Kristo, amo manadi. Renevise na palang. Kaya sabi kan sa Roman Ali Minister, hindi yan hawak. May kanya-kanya sindang. Iwakan sa version kan Lee Minister, pagkailing sa daghan kan babae, hindi yan hawak.
Kaya kung minsan makonsuelo pag sa simbahan man, kan panahon nag-lay minister man ako niya ako. Pero mapagal man sa parte kan pirmi kang nakaputi. Ano, Pagluwas mo, paday, aray oh. pa din napapagal. Ang mata o ang isip? Ang mata sa kaisip. Sa kaisip. Kung Pangyayari. makomunyon sa imo, no, halimbawa, lay minister ka, ang makomunyon sa imo, pirming ang nahiling mo, kung minsan man ka, ibabagang babae, makomunyon, daghana nahiling. Ibang klase ang daghan. Di siyempre, so lay minister man, lay minister man, magkakasabi na sana na ini ang hawak. Baliktad na. Yun ang masumbag. So, lay minister, bago na, so pinapakumunyo na. Kababayan. Kaya, kung minsan, talagang matitintarang ka. Sabi ni DJ Mandy, dahil nangyaya ko dyan sa clean living. Masakit magparaputi kung ang nahiling mo, minsan, ang isip mo maitom. Pamalo-malo ang luwas mo kaya. At ang kitang nakaputi ka na akong tentasyon. Minsan mo, paisip mo itom. Hindi, itom na espiritu. Kaya pambihira niya ako pag-araw na kayanan buwan. Iba man itong mga pastor na iba, kibuloy. Gusto may mga sexy dancer pirmi sa palibot niya, mga hubin, hubin ang parahilot. Ang ibang pastor kadagol parahilot. Igwa pang nagsusulot kan sa iyang medyas, igwa pang naghihilot-hilot kan sa iyang hawak. Kaya nagray na baga kan maging padi, maging pastor. Kakadakol servidor. Iyo, nakapalibot ang angel. Maray nga na itong angel. Kung nani ba dyan mga turutantasyon. Di urula. So, pag sa Diyos mo. Kaya minsan, digdi sa kinaban baga, sabi kan mga gurang, ngaya, pag padi, dahil nga kamo dyan magpara dukot-dukot, kung kamo babae, dahil yan, igwapa man niya yan, kargada. Iyo, may armas pa man iyan. Saka natutokso pa man niya yan. Kaya Parehas nga man ni, yan kan kaya nga ni, pinabay. sukan tabaga ka to ni Papin, ano to? Sukan ka ni Papin, Utokso. yan, utukso, layuan mo ako. Mas matindi pa sa bagyo. Kay rami ng winasak na Oo, tahanan. kaya nga ni, Yan ang matindi, ang tukso. Signal number 6. Kaya sabi kan mga gurang, maski nga yan binabay. Kaya ka dyan magparadukot-dukot ka. Igwa pa man yan na... May armas pa man yan. Armas. Kumbaga, delikado pa man yan. Kaya pa man kaya na magpalagabong. Amo kaya ini. Ano ba pati? Sagin-sagin. Pamalo-malo. Ito pala, si Lakis. Ginigibo sa ng experience sa tanganing makatikwil. Oo, frontera sana. Oo. Garo narumduman mo si Tikwila. Ayo. Pero lamang nagpaparamdam. Nagpaparamdam si Tikwil. Oo, si Tikwil. Para isip pati ni DJ Mandy. Bako na pating Tikwil, pade. Ano na? Apulas. Nagpapararumdum ni DJ Mandy, si Tikwil. Oo. Ano daw ngayon kung nagruruna, so itik. Sa ano? Bubuno na. Pirang beses na kayang balik kami duman. Kada nga nindo yan, paruruhon manindo, dahil man nagrururo. Kaya kung anong klaseng itik daw yan, dahil nagrururo. Hubin pa. Hubin ganyan pa. Hubin pa. Baka may nag-aalagang apo. Oo, hubin pa.
Pag gurang-gurang ng Binabantayan itik, kan apo sa Sagrada. pag gurang-gurang ng itik, naruruman talaga, hindi hubin pa. Saka sige pa ang sugok. Mm. Mahalaga pa sa iyang sugok kan mga itik. Mm. Ta pinagtataon niya sa iyang mga constituentes kung may okasyon. Ang sugok. Oo, kaya ganyan hindi magparainitan, ang itik kong yan, ta para sugok. Ay. Maragad kung para kumkum. Umunon. Kaya nga mag-inugkog. Pambira. So, initabi panindihan sa kuyang mga heras na informasyon. Halidigdi sa kuyang location. Iniman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Okay, mga tugang yan si Karondang Pilipon sa insain na kami nakaduman. Maray nga nita, dahil may pinag-ulayan sa itlog na balot. Kung ano ang pinakamasiram na balot. Okay, kuha na po kita mga tugag ni 10 minutos antes bag alas 11 ni na pagkaaga. Ayon daw kami makapamista ni Pading Pilip. Siguro sa tuki Councilor Chiri sa Pugay ano. Pista. Kung man duman sa mga kagugumitan. Happy Pista. Diyan sa mga kagugumitan, Briones family.
silang ay biglang lumisan ang mahal mong nanay. Kung anong dahilan ay di ko nalaman, ang kanyang pag-alis ay di ko kagustuhan. Tatay ko, kay lungkot ng buhay. Di ko makapiling ang mahal kong nanay. Naririto naman ang mahal mong tatay. Okay mo tugang sa pagi ka na kansyon na ini. Sandali Inabot na naman kita kan sa tuyang temporaryong pamamaaram. Digdi po sa programang Bicol Connection. Sa pangalan po ka na regular host na si Karondang Joey Habana Lim. Tatay ko, nasaan ang nanay? Nakaibanan ta sa transmitter. Yuwaner Di Villa Lagrimas. And yan man si James Guansun sa information. And di man po sa transmitter si Jameson Huko and si Aldrin Orlanda. Girari po mga tugang sa Lunes. Siring na oras sa estasyon. Digdi lang sa RPN DCKI Radio Ronda Iriga. Ako man po mga tugang si June Badong Batan. Salamat kan sa inyong pag-antabay and Diyos mabalos sa inyong kabos. Naririto naman ang mahal mong tatay. Lahat ng sandali ay handang dumamay. Lahat ng sandali ay handang dumamay. Tatay ko, nasaan ang nanay? Pinakaenot sa ringkunada. Puon kay Do sa Gudgunyan.